Já, góðan daginn, Þrándur hérna hjá Arta Ísland. Góðan daginn, Álfur heiti ég, Arta Ísland. Við ætlum að vera með smá svona listaspjall í dag og hérna taka fyrir nokkur listaverk eftir tvo listamenn af vefnum artaísland.is. Og þau eru Heiðrún Þorgeirsdóttir og Guðlaugur Bjarnason. Hérna er verk eftir hennar Heiðrúnu sem er sérstætt að því leiti að hún er mjög fígur og týr þarna í myndinni sinni eins og hún er oft viðulega og hún er oft að mála fígur frá öðrum heimi að manni finnst allavega og þær eru mikið að bjástra og skemmtilegi litir hjá henni og mikið fjör og þarna er hún að hugsa til ferðamannsins hvað hann upplifir þegar hann kemur til landsins og þessar sögur sem hann heyrir tröllin og álfana, jöklana og svo þeir sjáu fígurina fyrir miðju með reglífina, það er allra að verða von, útlendingar geta upplifað nokkur veðurbrigði bara einum degi eins og við vitum. Það er mjög skemmtilega svona litarsamsetninga líka hjá henni fyrst mér og hérna, hvernig hún, já, hvað þetta kallar ómann. Nákvæmlega. En hér er annað verk sem heitir Tilvera og er líka eftir Heiðrúnu. Þarna eru líka mikli litir og leikir í gangi. Já, þarna getum við aðeins rýnt í formin í myndinu líka. Það er fullt af fígurum eins og í hinni myndinu og marga sögur sem hver og einn sér út af myndinni. En ef við sjáum rauðakallin fyrir miðinni þá er hann eins og toppur á þríhyrningi sem listamenn nýta sér þríhyrning til þess að fá góða myndbækingu í myndina. Og þá er hann toppurinn og svo eru fígurar til hliðar sem mynda þríhyrningin. Og rauði liturinn hann svona sker sig svolítið úr, hann mynda líka þríhyrning. Já, þetta eru svona mjög ævintýralegar persónur og það er eins og þessi hérna bleiki við hliðina sem rauða sé næstum því svo að gráta og svo er þarna einhver pínulítil fígúra þar fyrir neðan. Það er svona endalaust einhver dýft og persónur og leikur í þessu hjá henni. Og svo þarna á græna litnum uppi til vinstri þá skrifar hann með penslinum til vera okkar er undanlegt ferðalag og það er einmitt skýringin á myndinni. Hérna er svona blómálað með bleki, svona allt öðruvísi stíl en líka eftir Heiðrúnu. Þarna eru enn að segja sögur að mér finnst í það minnsta. Ég get ímyndað mér að hún láti svona leku penslinum fyrst blekið og síðan kemur hún með vatnið inn í til þess að fá mýktina og nota svo örfá að liti bara hann að rauða og dökka. Og það er svona heilmikið svona teikning í þessu þá samt virkar þetta svona flæði. Þetta er svona dansandi blóm, ef ég sé það fyrir mér. En hér er svo allt annar stíl og allt annar listamaður náttúrulega. Já, hérna. Ófærskirkja í veginu. Já, hérna erum við komin á mynd sem hann Guðlaugur Jón Bjarnason málar. Og það er hans sér kenni að hann er alltaf með pensilinn og hérna blaðsnepil í vasanum og svo dregur hann upp þegar honum hendar þegar hann er einhver starf á ferðinni. Þannig er hann stattur í gangahraunni og það var nú eins og þið muni mikil barátta vegna þess að þátt að leggja veg þarna yfir gangahraunni sem var svo gert þrátt fyrir mótmæli en hann var einn af mótmælandum og þá var þessi mynd til. Já, þannig að þarna er heilmikið saga á bakvið, þessi vegalagning. Og hér er svo önnur mynd eftir Gluggafoss sem er austur í Fljótshlíð. Já, þarna er hún komin í Fljótshlíðina og málar á staðnum sem er mjög erfitt með vatnslita því að það má ekki klikka. Þú getur ekki fara að laga neitt eftir á, eins og í ólíunni, það eru alltaf þetta mála yfir. Þarna er einmitt svona voðalega dæmigerðir íslenski litir einhvern veginn fyrst mér, það er svolítið svona drungi yfir, það er engin tré og það er þessi græni litur í grasinu eða mosanum í kring og svo þessi voðalega skerkennilegi foss. Já, og má benda á að taki eftir þið farið yfir til hægri á myndinni neðst, þar er þannig ákveðnar litur og meiri dýft, svo að þið renni augunum upp eftir myndinni þá lýsist myndin upp, þetta er til að fá dýft og fjarlægð í myndina. Og hérna er svo önnur mynd eftir Guðlaug með
Drekkingarheil. Já, þetta er mögnu mynd. Mikil áhersla á heilin, enda hefur hann að geyma miklar minningar og leyndardóma. Mikil saga þarna frá þessu stað og þessi fáni sem blaktir þarna í fjarlægð. Þannig einhvern veginn, hann dregur svolítið athyglina að sér, er það ekki? Jú, þarna kemur aftur þrýðningunni, það er frá fánanum og yfir til vinstri og hægri. Og heilurinn er þar fyrir miðju, sem er enn meira áhersla á drekkingarheilin. Og þarna kemur aftur, sem hann nýtir sér, fjarlæðina með því að deyfa út og þá finnum maður fyrir dýftin í myndinni. Já, mjög, mjög áhugaverð mynd. En við ætlum bara að ljúka þessu núna og bara takk fyrir kærlega að hafa fylgst með þessu hjá okkur. Arta Ísland.is, íslensk list, ljós og lifandi.